God is good All the time. and all the time. God be good. Let us go to the book of Matthew, chapter 13. Sambene encwadzini yaMateyu sehluko 13. We are still on the subject, we are spiritual. Sisakhuluma ngekuthi singumoya. Hallelujah. Amen. We are spiritual. Singumoya. Heavenly Father, won't you use the vessel that stands right here, right now? Let through the foolishness of preaching, the Holy Spirit speak, touch hearts, transform souls. Akube bete lokutawuntjontja nali livi. Let there be nothing that'll steal your word. But, oh Lord, let the word produce a harvest. Let the word produce a harvest. In the mighty name of the Lord Jesus Christ. Won't you be glorified, namhlanje? We need more of you, Lord. More of you. More of you, Lord. More of you. In the name of Jesus. Let your word be accompanied by miracle signs and wonders. In Christ Jesus' name we have prayed. Amen. We've been speaking about the fact that we are spiritual. Besoloku sikhuluma ngokuthi thine sibakamoya. We are spiritual beings. Kuthi thine sibantfu bakamoya. You are a spirit, Wena ungumoya. you have a soul, Unemphefumulo and you live in a body. Futhi uphila emtimbeni. So the body is your house. Umtimba uyindlu yakho. Just like your own house where you live in, Njengendlu yakho lohlala kuyo. You must clean your house. Kumele uhlobise indlu yakho. Paint your house. Upende indlu yakho. But you are not your house. Kodwa wena awusiyo indlu yakho. You live in it. Uphila kuyo. So we've made the mistake of thinking that we are the house. Sente liphutsa lekucabanga ukuthi tsine singilendlu. We invest everything Si-investa konke for the house. Siyentele lendlu. Everything for the house. Konke sentela lendlu. And we neglect ourselves. Bese tsine siyatincaba. The owners of the house. Banikati bendlu. That's why the Word of God says the body is the temple of the Holy Spirit. Kungako livi laNkulunkulu lithi umtimba ulithempeli lamoya longcwele. The body is the temple Umtimba ulithempeli of God, laNkulunkulu of the Spirit. Lamoya. So the Spirit resides in the body. So moya uphila kulomtimba. That is why without the Spirit, the body dies. Kungako ngaphandle kwamoya umtimba uyafa. It ceases to function. Awusasebenzi. So if you can picture this during the Israelite days, So nawungacabanga lokhu ngalesikhathi sema-Israyeli, when the glory of God forsook the temple, na inkatimulo yaNkulunkulu yaphuma kuleli thempeli, there was no need for them to go on anymore bese kude isidingo sokuthi bachubeke because there was no presence. Ngoba bese kude They bukhona. were now busy with dead religion, Nyalo bese ba busy ngenkolo leyifile. Rituals. Bese benta ma ritual. So they were zombies. Bebamazombi. For the 2Ks, the 2Ks will understand it. Hallelujah. Praise the Lord. Amen. So now, we want to talk about the spiritual aspect of our beings, Ngifuna sikhulume ngemoya wethu, how to engage it, ukuthi sisebenzisana how to njani nawo, function. Sisebenta njani. We know our bodies, Siyayati imitimba yethu, and we know that being led by the impulses of our flesh, futhi siyati ukuthi siholwa inyama yethu, kuholwa inyama yetfu kusilidela ekufeni. Being led by the impulses of our flesh, it leads us to death. Amen. But being led by the Spirit Kodwa kuholwa ngumoya is life and peace. Kuphila nekuthula. We are not talking about something strange, bathandekayo. Asikhulumi ngentfo lengakajwayeleki. We are talking about your being, about who you are. Sikhuluma ngebuntfu bakho, ngekuthi wena ungubani kahle kahle. Amen. Amen. The inner man of the heart, Umuntfu wangekhatsi wenhlitiyo, the spirit man. Moya. Whew. Lord Jesus. Matthew chapter 13. Mateyu sehluko 13. Verse 3: And he spake many things unto them in parables, saying, Behold, a sower went forth to sow, and when he sowed, some seeds fell by the wayside, and the fowls came and devoured them up. Wabatshela tintfo letinyenti ngemifanekiso watsi, bekukhona umuntfu lowahamba wayawuhlanyela. Ekuhlanyeleni kwakhe lenye inhlanyelo yawela endleleni, kwefika tinyoni tayidla tayicedza. So there are also fowls, birds, Kunetinyoni that chase after the seed. Letigijimisa letitfungatsa lembewu. They don't give it any chance, Atiyiniki ngisho nelithuba. They devour. Tivele tiyicedze. Some fell on stony places, verse 5, where they had not much earth, and forthwith they sprung up because they had no deepness of earth. And when the sun was up, they were scorched, and because they had no root, they withered away. Kepha lenye yawela emhlabathini losemadvwaleni, yasheshe yamila ngobe yayite umhlabatsi lowenele. Lathi ngekuphuma lilanga lahashula titfombo tabuna ngenca yekutsi tatite timphandze letijulile. Is the sun wrong? Was the sun wrong to come up? Ingabe lilanga belineliphutsa liphume? The sun wasn't wrong. Lilanga belite liphutsa. The sun always comes up the same time, same place, every day. Lilanga lihlala liphuma ndzawonye ngesikhatsi sinye wonke malanga. Verse 7: And some fell among thorns, and the thorns sprung up and choked them. But other fell into good ground and brought forth fruit, some a hundredfold, some sixtyfold, and some thirtyfold. Lenye inhlanyelo yawela emanyeveni, yamila, emanyeva akhula aminyetela titfombo. Kodvwa lenye yawela emhlabathini lovundzile, yatsela titselo, lenye ngelikhulu, lenye nga 60, lenye nga 30. So the productivity is in different levels. So lo Lo mkhicito unetigaba, uhlukaniswe ngetigaba. Kunalaba labakhicita ku 100 fold, 60 fold and 30 fold. Amen. And the disciples came and said to him, "Why speakest thou unto them in parables?" Bafundzi bakhe bambuta ukuthi kungani ukhulume nathi ngetifanekiso. But in verse 9 he says, Who hath ears to hear, let him hear." Kuverse 9 uthi lonendlebe yekuva akeve. Verse 11, he answered and said unto them, "Because it is given unto you to know the mysteries of the kingdom. of heaven, but to them it is not given. Kuvesi 11 wathi wabaphendvula wathi nine ninikiwe lwati letimfihlakalo tembuso welizulu kodvwa bona abakanikwa. So, this is a mystery So lena imfihlakalo that the children of God have. Le lenikwe bantfwana baNkulunkulu. Hallelujah. Amen. Ha, Jesus. Let's go to verse 18. The disciples now ask the Lord, "Lord Jesus, we also don't get this mystery." Bafundzi bakhe batsi Nkosi Jesu natsi lemfihlakalo asiyivisisi kahle. 18. Hear ye therefore the parable of the sower. Kuvesi 18 uthi lalelani ke kutsi umfanekiso ngemhlanyeli usho kutsini. When anyone heareth the word of the kingdom and understandeth it not, then cometh the wicked one and catcheth away that which was sown in his heart. Bantfu labatsi nabeva livi lembuso kepha bangete balicondza bayaye befikelwe ngulomubi abemuke loko bekuhlanyelwe etinhlitiyweni tabo. This is he which received seed by the wayside. Loko ke kusho inhlanyelo leyayihlanyelwe endleleni. When anyone hears the word, Na umuntfu eva livi and does not understand, bese angalivisisi, the wicked one comes, lomubi uyeta catches away, he steals the seed bese untshontsha lembewu that which is sown in his heart. Lebeyihlanyelwe enhlitiyweni yakhe. What is the ultimate purpose for sowing? Nasihlanyela sihlanyela sithi sifunani? We sow to reap a harvest. Sihlanyelela kutsi sitovuna sivuno. We don't sow just for fun. Asihlanyeli nje for kutijabulisa. We sow Sihlanyela to reap crop. Kute sitovuna. Hallelujah. Amen. Now, Jesus talks about a sower who went sowing seed. Nyalo Jesu ukhuluma ngemhlanyeli lowahamba ahlanyela timbewu. And he found a type of soil Wathola sihlabatsi lesitsite which was by the wayside. Lebesisendleleni. He casted the seed on the wayside, Waphosa lembewu khona lapha endleleni. But it wasn't productive Kodwa ayizange ikhicite lutfo because the birds of the air came and stole the seed. Ngoba tinyoni tafika tantshontsha lembewu. The seed had no chance for growth. Lembewu beyite litfuba lekukhula. It was exposed. Belingaphandle. We talk about we are spiritual. Sikhuluma ngokuthi thine sibakamoya. When you read in the book of John, chapter 1, verse 14, Nawufundza incwadzi yaJohane sehluko 1 verse 14. John 1, verse 14, don't go there. Johane 1 verse 14. And the word became flesh and dwelt among us. Bese livi laba inyama lahlala emkhatsisini wethu. The word sowed Livi lihlanyelwe must produce. Kumele likhicite. The word sowed, the seed sowed, Lembewu leyihlanyelwe must transform, kumele igucuke, change a state, kumele intshintshe and become something more glorious than it was. Bese ibe ngilenye intfo lengcono kunaloku lebeyingiko. Mary Maria received a seed. Wamukela imbewu. in the form of a word from the angel. Wamukela imbewu lebeyisesimeni selivi lebelikhulunywa ingilosi. Mary said, "So be it unto me." Maria wathi akube njalo kimi. Her spirit received the word. Moya wamukela lelivi. Her spirit, Moya wakhe wamukela her lelivi. Spiritual womb received the word. Sibeletho sakhe sakamoya samukela lelivi. And the word in the spirit Bese lelivi lelikamoya changed lagucuka to become seed in the womb. Bese laba yimbewu duke sibeletho sakhe. And the word was made flesh. Bese kanjalo livi laba yinyama. The promises of God are yes and amen in Christ Jesus. Tithembiso taNkulunkulu nguyebo na amen kuKristu Jesu. So, as far as the seed of the word is concerned, So tukembewu yelivi there can be no failure, kute kwehluleka. There is no death, kute kufa. But there is power, kodwa kunemandla. There is productivity, there is energy. Kunemandla. Hallelujah. So, the Amen. Seed has life in itself. So imbewu inekuphila kuyo. Mary said, "I receive it." Maria wathi ngiyakwamukela makube njalo. Soon enough, the word became flesh. Kungakandluli isikhathi sidze livi laba yinyama. But how much now when we're talking about those whom the seed cannot penetrate? Kangakanani nasikhuluma ngalabo le imbewu ingeke ikhone How much more those who receive the seed by the wayside? Kangakanani labo labam lembewu endleleni. The seed will not have chance Lembewu lesendleleni angeke ibe nelithuba to lekukhula. Die, Angeke ibe nelithuba lekufa. To produce, Lekukhicita. To transform. Lekugucuka. The seed won't have time Lembewu angeke ibe nesikhathi. Because the environment is not conducive Ngoba lendzawo ayikanoni for the seed. For lembewu. We are talking about somebody Sikhuluma ngemuntfu lana who just hears, lovele weva nje but there's no understanding. Kodwa ete kuvisisa. It can't benefit you. Angeke kukuzuze lutho. Solomon says if there's anything you can ask from God, Solomon uthi nakunentfo longayicela kuNkulunkulu ask for understanding. Cela kuvisisa. That is why understanding is also part of the seven spirits of God. Kungako kuvisisa kuyingcenye yemoya waNkulunkulu. Those who just hear the word, Labo labavele beva leli but there is no understanding, kodwa kute kuvisisa you can't convert. Angeke ukhone kugucuka. Some are just siyaya nje enkonzweni. But there is nothing that we are benefiting. Kodwa kute lesikuzuzako. I love the music, I love the worship. Ey ngiyayitsandza le ndumiso ngiyatsandza letingoma. But when they are preaching, Ey kodwa mase bacala kushumayela problems. Tinkinga. How can you convert now the promises of God? How can you convert the word to become flesh? Uyogucula njani tithembiso taNkulunkulu nelivi laNkulunkulu ukuthi libe inyama? You can't because you do not have. Angeke ukhone ngoba ute. So when the storms of life blow, So nasekufika tivunguvungu tempilo you will go with them. Utawuhamba nayo. When the floods are flooding, Nasekufika tikhukhula you will be swept away by the floods. Nawe uyawukhukhulwa. That's the danger of not being a person, a believer who can receive the word gladly Lobo bungoti and understand it. Bungoti bekuba liKristu umKristu longakhoni kwamukela livi ulivisise. Hallelujah. Amen. Ngoba yonke imbewu lephuma emlonyeni waNkulunkulu kumele ikhicite. Because every seed that comes out of God's mouth must produce. Ene Nkulunkulu uhlala akhuluma directly to simo semuntfu. And God always speaks directly to someone's situation. So the enemy wants to steal that word. So sitha sifuna kutshontsha lelivi lelo. How can a young man keep his way pure? Umuntu lomusha angahlala njani ahlobile? By hiding the word in his heart. Ngekufihla livi laNkulunkulu enhlitiyweni yakhe. Verse 20. But he that received the seed into stony places. Kuhlanyelwa kwenhlanyelo emhlabathini losemadvwaleni kusho laba. The stony heart. Inhlitiyo lelidvwala. The one that cannot receive. Inhlitiyo lengakhoni kwamukela. The one that knows everything. Inhlitiyo lethi mina ngati konke. The one that can't even be moved by the Spirit. Inhlitiyo lengakhoni kunyakatiswa ngumoya. Hard. Iqinile. Stony. Iqinile. You can't, that one also cannot convert. Naleyo ayikhoni kugucuka. It can't transform. Ayikhoni kugucuka. Because it's hard. Ngoba iqinile. The same is he that heareth the word, and anon with joy receiveth it. 20. Kuhlanyelwa kwenhlanyelo emhlabathini losemadvwaleni kusho labo labalivako livi lembuso balemukele masinyane ngekujabula. Kepha Yet Man. Hath he not root in himself, but dureth for a while. For when tribulation or persecution ariseth because of the word, by and by he is offended. Kepha ngekubate timphandze letijulile etinhlitiyweni tabo bahlala sikhashane nje kutsi kungavela tinhlupheko nome kutingelwa ngenxa yelivi bese bahlubuka masinyane. I like the word that says they are offended. I want to bring light to that word. There are people who are offended with God. Kunebantfu laba offendwe nguNkulunkulu, laba offended ngaNkulunkulu. There are people who are angry at God. Kunebantfu lababamba amagcubu ngaNkulunkulu. Offense against God. Labanemagcubu. Stony heart. Tinhlitiyo letiqinile. When tribulation or persecution comes, Nasebatingelwa bahlaselwa ngelivi. Lithi because of the word. Lithi ngenxa yelivi. Just because you have the word doesn't mean that chickens are not going to come trying to look for the seed in the ground. Lokuthi wena unelivi akusho ukuthi tinkukhu angeke tifike tifune kuphanza la lembewu ikhona khona. Just because you have the word. Nje just Ngenxa because yokuthi wena unelivi awusi exempted from the trials. Ngenxa yokuthi wena unelivi awukakhishwa tuwe tivivinyo. From the tests. Tuwe tivivinyo. The word of God says, and the time be tested. Livi laNkulunkulu lithi sikhatsi safika ukuthi le livi la Josepha lilingwe livivinye. That which you have in you, Loko lonako kuwe, testing comes for it. Sikhatsi sekuvivinywa siyafika. Testing comes because of it. Sivivinyo sifika ngenxa yayo. Petro wavivinywa nedi nje ngenxa yokuthi utsandza Jesu. Lolu thando kwamelwe ukuthi luvivinywe. Peter was tested because he loved Jesus. That love had to be tested. But why now? Because I love Jesus. Why is this happening? Kodwa kwentekani lana? Mina ngiyamtsandza Jesu. Why kwenteka izinto letisona? I quit. Uthi hayi ngiyayekela. He said, you have no root. Uthi ute timphandze letijulile. The seed had no root. Lembewu You didn't beyite. Allow the seed to go deep. Awuyivumelanga lembewu ukuthi ijule ibe netimphandze letijulile. You only received the word of healing, Wamukele livi the lekuphilisa, word of prosperity, livi lekumphumelelo, and you said, "Amen." Bese wathi amen. Hallelujah. Hallelujah. But when the test came, Kodwa lesikhathi sekufika you tivivinyo, fell by the wayside wavele wawela eceleni because you did not let the word go deeper into you. Ngoba awukalivumeli livi ukuthi lichubeke When you lijule. Receive the word, Nawamukela livi, be in prayer, iba emkhulekweni, meditate on it, zindla ngalo, think about it. Cabanga ngalo. The word of God said, after the angel spoke to Mary about Jesus, Lithi livi emva kokuthi ingilosi ikhulume naMaria ngaJesu, and after many prophets and prophetesses spoke about the same thing, bese lithi emva kokuthi baprofethi nebaprofethikati labaningi bakhuluma ngentfo lefanako, Mary laid every word in her heart. Maria wabeka lonke live enhlitiyweni yakhe. Wagcina onke lamavi enhlitiyweni yakhe. Amen. So it's hard for her to part with the seed, with the words. So kuyahlupha for yena ukuthi ahlukane nalelivi. The word had to become flesh Lelivi bekudzingeka ukuthi libe yinyama because she kept it in her heart. Ngoba yena waligcina enhlitiyweni God yakhe. said, "I'm a millionaire." uNkulunkulu uthe mina ngiyoba A yimillionaire, millionaire I am. Futhi ngiyoba yimillionaire impela. Even when Joseph wanted to do away with Mary, Ngisho nanoma Josepha besekafuna ukutihlukanisa naMaria, she kept the word. Waligcina lelivi. Even when ridicule and slander and scandal was upon her head, Ngisho noma sebamhleba bamkhuluma kabi, sekunelihlazo enhloko yakhe, she kept the word because God said it. Waligcina lelivi ngoba uNkulunkulu wakukhuluma. "I will let the seed take root." Uthe mina ngiyawuyekela lembewu ijule. Ngiyawuvumela le mbewu yene njani ijule. We've been teaching and teaching in this house. Besoloku sifundzisa kuleli khaya. In this house we are teaching. We are a house of bread. Kulendlu We are siyindlu casting forth seed lenika sinkwa, day sinika in and day timbewu out. Wonke malanga. The seed is alive. Lembewu Don't iyaphila. Ever blame God. Ungablame uNkulunkulu. The seed is powerful. Lembewu inemandla. Check your soil, check your ground, Buka sihlabathi sakho. The kind of spirit you have. Buka ukuthi unahlobo luni Is it a lwamoya. Teachable spirit? Ingabe kumoya Is it a humble lofundisekako? spirit? Ingabe kumoya Is it a lothithobile? Hungry spirit? Ingabe kumoya Are you lolambile? Thirsty for God? Ingabe wena ulambele futhi wombele uNkulunkulu na? Or I'm just going to be seen? Kumbe hayi ngiya lapha ukuthi bawungibona nje kuphela. That seed Lembewu leyo cannot convert. Angeke iguquke. Ayinontshintsha. You will be a believer that knows how to quote scripture. Uyoba likholwa lelati ukuquota livi. You'll be a believer that knows Genesis to Revelation. Uyoba likholwa lelati kusukela But there is kuGenesis kuya no kuSembulo. Evidence Kodwa kude bufakazi of scripture in your day to day living. Bude bufakazi bokuthi vele lelivi likhona empilweni yakho. You will know scripture but not live scripture. Uyolati- Utosati scripture kodwa ungasiphili scripture. Man. And that is defined as religion. Futhi lokho sikubita ngokuthi inkolo. When people know about the church processes and Lapho bantu bathi konke ngelibandla nangelibhayibheli nako konke lokwentekako, but they do not know the author of the word. Kodwa abamati umbhali They have no nemnikati walelivi. Relationship with the author. Bete budlelwane nalomnikati nalombhali. It's the type of soil, The type of spirit. Ngilelihlobo lwesihlabathi, ngilelihlobo lomoya. The Sadducees had the same. Masadusi nawo bekana The lokufanako. Pharisees had the same. Nebafarisi nabo bebana lokufanako. Stony hearts. Tinhlitiyo telidvwala. They loved God, they believed in God. Hey, bebamtsandza Nkulunkulu, bebakholelwa kuNkulunkulu. They followed the prophet Moses himself. Bebalandzela umprofeti Mose cobo lwakhe. But when the one who Moses was talking about came, stood in front of them, Kodwa lesikhathi kufika loyo Mose bekakhuluma ngabo, sekeme phambi kwebuso babo, they couldn't recognize him. Abakhonanga kumbona. Your blessing Sibusiso sakho comes because of the seed in your heart. sita ngenxa yale mbewu lesenhliziyweni When you do yakho. not meditate on the word, on the seed, Nawungazindli ngale livi, ngale mbewu, your blessing will come and look at you in the face and you won't see it. Sibusiso sakho sitofike sikubuke ebusweni bese wena ngeke usibone. Are we here? Amen. Offended at God. Unemagcubu ngaNkulunkulu. Why would this guy be the one that can heal the blind? Kungani kube ngilona lakhona kuphilisa laba timbumbuthu? He did not go to our schools. Akakayi esikoleni sethu. Why him? Kungani kube nguye? Why her? Kungani kube nguye? But I fast. Kodwa mina I ngiyazila. pray more. Ngikhuleka kakhulu kunaye. Offended at God. Nemagcubu naNkulunkulu. He also that received seed among the thorns is he that heareth the word, and the care of this world and the deceitfulness of riches choke the word, and he becometh unfruitful. Kuhlanyelwa kwenhlanyelo emanyeveni kusho labalivako livi lembuso, kodvwa tinhlupheko macondzana nalempilo nelutsandvo lwebunjinga kuyaye kuliminyetele livi. Lifundze Bangabe kahle, lifundze kahle. Man. Kuhlanyelwa kwenhlanyelo emanyeveni kusho labalivako livi lembuso. All right. Kodvwa tinhlupheko macondzana nalempilo nelutsandvo lwebunjinga kuyaye kuliminyetele livi, bangabe basatsela titselo. I love the Lord, Ngiyamtsandza Nkulunkulu, but eish, I don't think he can feed me. Kodwa ngicabanga utangondla. I love God, Ngiyamtsandza Nkulunkulu, but I just don't think he can do this. Kodwa ngicabanga ukuthi angangentela lokhu. I don't think he can be relevant. Angicabanga ukuthi angaba ingxenye. I know he's there. Ngiyati ukuthi ukhona. I love him a lot. Ngimtsandza kakhulu. But kodwa the cares of this world. He hears the word and the Uyaliva care lelivi. Of this world. Kodwa lutsandvo nekunakekela kwalelive. Let's get the NET translation. Asifune lelunye lihumusho. The seed among thorns is the person who hears the word, but worldly cares. Worldly cares. Kuhlanyelwa kwenhlanyelo lesemanyeveni kusho lo muntfu lolivako lelive, kodvwa tintfo telive, Distractions of the world. Tintfo telive letimphazamisako. Distractions of the world. Tintfo telive letiphazamisako. The cares. Kunaka. They disturb. Tiyamphazamisa. Deceits of wealth. Kutsandza ibunjinga. Woo! This way we find people. Ay, ngivumeleni ngisho. I'm called to teach. Hallelujah. Ngivumeleni. That's why we find. People compromising their relationship with God because of wealth. Kungako sithola abantu sebantshintsha budlelwane babo naNkulunkulu ngenxa yebunjinga. People acting worldly, Bantfu sebentisa kwesive. Compromising their relationship with God. Bashiya kancane budlelwane babo naNkulunkulu. Those are the thorns of this world. Leto lawo manyeva alelive. When the seed grows, Na lembewu seyikhula, they apply pressure. The seed, the tree can't produce. Lesihlahla asisakhoni kuthela. It's choked. Liyakhanywa, siyakhanya. I want to bear the fruit of the Spirit, Ngiyakufuna kuthela sithelo samoya, but I can't kodwa ngikhoni because the Ngoba. World says live lithi for me to receive something, for me to get ahead in life, kute mine ngichubekele phambili empilweni noma I either need to ngingamukele lokutsite, steal, kudzinga ngitshontshe kill somebody noma ngibulale muntu to get ahead. kuze ngitokhona kuba kuba I need to phambili. Do something. Khona lekumele ngikwente. So instead of the seed of God producing So ngaphandle kokuthi imbewu yaNkulunkulu ikhiqize, I'm the one who's trying to produce nyalo sengiyimi lengifuna kukhicita. The cares of this world Kunaka kwalelive, distractions of this world, tintfo letiphazamisako, deceitfulness of riches, kutsandza bunjinga, choking the word. Bukhama lelive. Libe lithi, and he becomes unfruitful. Bese lithi akasakhoni kuthela titselo. Yes, the tree will germinate, Yebo, sihlahla sitokhula, sitophuma but it emhlabathini, cannot produce fruit. Kodvwa asikhoni kuthela titselo. The tree is up, Sihlahla siphumile emhlabathini, but it cannot produce fruit. Kodvwa asikhoni kuthela titselo. But he that received seed into the good ground is he that hears the word and understands it, which also bears fruit and brings forth 100, some 60, and some 30. Lena leyayihlanyelwe emhlabathini lovundzile ifanekisa lowo lolivako livi alicondze bese utsela titselo, lomunye ngelikhulu, lomunye nge-60 nalomunye nge-30. So even hearing the word So ngisho nekuva livi among those who are good soil, kulabo labanesihlabathi lesivundzile, we don't all produce the same. Sonke asikhiciti lokufanako. Some 100, Lomunye some likhulu, 60, lomunye 60, some 30. Lomunye 30 lamatsatfu, man. Hallelujah. Man. Ngoba sonke asifani. Because we are not all the same. Kodwa bonga ukuthi at least ngiyaproduce. But be grateful because you produce. Lo loku 30 kumele aprogress aye ku 60. The one who produced 30 fold must progress to 60 fold. That depends on the understanding, remember. Lokuvisisa kutsi ulivisisa kangakanani Lo leli. loku 60% level Loyo lotukwesigaba sekukhicita loku must progress to the 100% level. Kumele achubeke aze ayokhicita lokulikhulu. The fullness of the stature of the Christ. Kugcwaliseka kwaKristu. The Christ measure. Sikalo saKristu. So the purpose of God So injongo yaNkulunkulu is for us kutsi tsine to produce, sikhicite, to convert. Kutsi sigucule, sintshintshe. Just like a woman has a womb, Njengoba umfati a physical womb, njengoba umfati abe nesibeletfo God also made man and the entire human race Nkulunkulu futhi wente wonke umuntu to have spiritual wombs kutsi abe netibeletfo where kamoya seed must abide, lapho kumele kuhlale khona timbewu convert, bese le mbewu Transform. iyagucuka, iyantshintshwa and be brought forth. bese iyakhishwa. This is how God functions. Ngile ndlela leNkulunkulu asebenza ngayo. This is how we function. Ngile ndlela letsine sisebenta ngayo. That is why, time and time again, I keep on saying this is not just for the educated. Kungako sonke isikhathi ngihlala ngisho ukuthi lokho akusikwalabo labafundzisiwe kuphela. This is not for the unlearned, Akusiki kwalabo but this is labangakafundi for believers. kodwa lokhu kwalabo labakholwako. What makes one a believer? Yini leyenta umuntu ukuthi abe The likholwa? ability to receive the word, Mandla ekwamukela lelivi, keep the word, onge lelivi and let the word produce. bese avumele lelivi ukuthi That's what likhicite. makes a true believer. Ngiloko lokwenta umuntu abe likholwa A sibili. believer is not just a person who comes to church. Likholwa akusimuntu nje leta It esontweni is someone who has a relationship with the word. kodwa muntfu lanebudlelwane nelivi. It's someone who understands that they are nothing without the word. Muntfu lovisisa ukuthi akasingilutfo ngaphandle kwelivi. It's someone who understands Muntfu lovisisako that the word kutsi lelivi is what brings life, ngilo leliletha is what kuphila, brings light. ngilo leliletha kukhanya. We must have a relationship with the word. Kumele sibe nebudlelwane nelivi. The world out there laughs at all the Christians. Umhlaba ngaphandle uhleka wonke amaKrestu. What are you people talking about? Nina kantsi nikhuluma You ngani? guys are so poor. Nina niphuyile. You are in debt. Ninetikweleti. You are in division. Anikabumbani. You gossip. Niyahlebana. What's wrong with you people? Yini inkinga ngani? But you talk about the kingdom of heaven and the streets of gold. Kodwa nikhuluma ngembuso welizulu How will the streets of gold in heaven help you right here, right now? tindlela letakhiwe ngegolide ezulwini takulekelela njani la emhlabeni Your mansions in nyalo? heaven, how are they? You live in a zozo, but you talk about mansions in heaven. Uhlala ezozweni kodwa ukhuluma ngetindlu letakhiwe emazulwini. The mansions in heaven cannot help anybody. Letindlu letakhiwe ezulwini angeke tilekelele muntu. They're useless out there. Atisebenzi nganeno. Le atendi lutho. Man. Hlalele. But the mansions need to come here. Kodwa letindlu kumele tibe la. The gold needs to come here, Igolide yakho kumele ibe la, not in heaven. hayi ezulwini. You can't say, the lawyers have my inheritance. Angeke kusho ukuthi hayi bameli ngibo labanelifa lami. Them having your inheritance can't help you. Kuthi bona banelifa lakho akukuleke akukusithi It's ngalutho. only when you possess your possessions Kukulapho kuphela nasowubambe tintfo takho. On earth as and it is in this heaven. comes through you being a believer, having the ability to receive the word. Futhi lokhu kwenteka na wena sowulikholwa unemandla ekwamukela lelivi. Grabbing onto the word, Kuthi ubambelele kulelivi. meditating on the word. Uzindle ngalelivi. What did God say to Joshua in Joshua chapter 1? Utheni uNkulunkulu kuJoshua This sehluko 1? word Lelivi leli shall not depart out of your mouth. Lingasuki emlonyeni It shall not wakho. depart out of your mind. Lingasuki engqondweni You shall yakho. teach it to your children, Uyolifundzisa abantwana bakho and there you will make your way prosperous. Futhi lapho utawenda indlela yakho iphumelele. Iphumelele. So the word is what makes the believer to prosper. Livi ngilo lelenta likholwa ukuthi liphumelele. The word is what makes the believer to be rich. Livi ngilo lelenta likholwa ukuthi licebe. The word is what makes a believer to live a sickness-free life. Livi ngilo lelenta likholwa ukuthi liphile impilo lengana kugulwa. Hayi, aniyikholwa leyo. Yathi kuthi nina nikholelwa yini? You Oh, know what you akusingini. guys believe in? Oh, Mhlawumbe ngilaba not you guys. Do you know the what you other guys believe in? You guys just want, yes, touch, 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 go home. You received it. Amen. We abdicate responsibilities. See, ma responsibilities ethu asiwathathi. Man. We let everything be dependent on the pastor. Sibeka konke kumfundisi kutsi Emahlombe tawona. Amfundisi, umfundisi muthi ungibekile tandla, indzaba kungenteki. Hawu. But there you are not meditating on the word. Kodwa wena lapho awuzindli ngelivi. There you are not prayerful. Lapho awukhuleki. You don't worship. Awudumisi. You don't believe. Awukholwa nekukholwa. But what do you want? You want poof magic. Kodwa wena ufuna mlingo. No matter how much you believe, Nanoma ungakholwa ngakanani, I say. If you do not take your pumpkin seed and hide it in the soil, Nawungathathi lembewu yakho lencane uyifihle lapha le mbewu emhlabathini. Yeliklabishi, imbewu yelithanga, na ungayifaki emhlabathini, nanoma ngawunelukholo lolungakanani, akunaklabishi leliyawumila. No cabbage, no pumpkin will come out. Seed. Imbewu. Seed first. Imbewu Seed kuqala. first. Imbewu Seed kuqala. first. Seed first. Imbewu kuqala. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Prosperity is in the seed. Impumelelo ikule mbewu. You've received the seed of prosperity. Uyamkelile imbewu yempumelelo. The word Livi must become flesh. Kumele libe inyama. The spiritual prosperity Impumelelo yakamoya must become physical prosperity. Kumele kube impumelelo leyila emhlabeni. The spiritual healing Kuphila lokukumoya must become physical healing. Kumele kuphila la emhlabeni. Do you believe? Ingabe uyakukholwa lokhu? Hallelujah. Amen. I think we've gone too far. We've gone too far. Proverbs 20, verse 27. Let's see what it says and then I close. Let's see how we can tie it up to Proverbs 20. Yakaparondele meke satapa. Ivanauska alabas yato brababas. Maybe next time. Maybe next time. But the spirit of a man is the lamp of the Lord. Kodwa umoya wemuntfu usibane saSimakadze. So, for God to know what it is that you want, what it is that you desire, Kute uNkulunkulu ati ukuthi yini loyifunako futhi yini He loyilangazelelako doesn't consult your mind, akabuti ingqondo He yakho. Consults your spirit. Ubuta umoya wakho. Searching the inner depths. Lofunisisa lokujulile esiswini. Searching all the inner depths of the heart. Lophenyisisa konke lokujulile lokusenhlitiyweni. So the Spirit of the Lord is hovering upon everybody, So umoya waNkulunkulu uyahamba searching what is in your heart, uyavunguza uphenya lokulesenhlitiyweni yakho. What is hidden in your heart. Lokufihlwe enhlitiyweni yakho. Ngicela sibonge ukuthi some of us letintfo lesolo sitihlanyela etinhlitiyweni tetfu atikavunwa. Letiboti lesolo sitihlanyela in our hearts. Lolusizi lama complaints letinjongo letimbi lesolo, asesibongeni uNkulunkulu ukuthi udelayile leyo mbewu leyo. Ngoba his spirit searches Ngoba umoya wakhe uyaphenya what's in her heart. Yini If nje lesenhlitiyweni uNkulunkulu yakho? Manje angathi okay. Mntwana wami, If God was to say, sengifikile. "My child, I have come." Mntwana wami, ukhalelani? Why are you crying? Yebo, lento lokhalela yona utoyisho ngomlomo wakho. Yes, the thing that you're crying But for, you will uNkulunkulu say with ubuka your mouth. inhlitiyo yakho. But God would just check your heart. Athi, what are the motives? Athi kantsi yini letinjongo? Why are you praying for a car? Kungani ukhulekela imoto? You might say something different to what your heart truly believes. Ungamnika impendvulo lehlukile kodwa lokhu lokukholwa inhlitiyo yakho sibili. Inhlitiyo yakho ithi ngifuna ukuyobangena. Your mouth will be saying, "Lord, because I want to praise you." Umlomo wakho utothi Nkosi ukuthi ngifuna ukubusisa. But ngifuna your heart- ukudumisa. Kodwa inhlitiyo yakho Uthi ngifuna kubakhomba bozibani. Ithi ngiyobakhomba. I'm gonna show them. Ngifuna kumkhomba makhelwane. Gonna show my Kuthi neighbor nami ngiyakhona. That I can also do it. See, God sees what? The motive. uNkulunkulu ubona lenjongo. Why do you want to get married? Kungani ufuna kushada? God sees uNkulunkulu uyabona the motive of your heart. Lokhu lokufunwa inhlitiyo Ngoba yakho. ngifuna kushaya esami isicathula. Ngoba ngifuna kuayinelwa. Ngifuna kuphekelwa. Hayi, ngifuna nami kuthiwe sukuma mkami bakubone. God sees all of those intentions, all of those uyabo. The Spirit Umoya is the candle of the Lord, usibane sasimakadze. Searching the deeper parts. Lephenyisisa lokhu lokujulile. Why do you want this money, my Kahle child? Kahle le mali uyifunani? My child, Mntwanami, why do you want this money? Uyifunani kahle kahle le mali? God, Nkosi, honestly, qinisweni, Lord, Nkosi, God, Nkosi. I want to blow it. God, honestly, Nkosi eqinisweni. Ish. I want this and this and this and that. Ngifuna lokhu naloku nalokwa. My child, how does this and this and that benefit the kingdom? Mntwanami, lokhu naloku nalokwa kulekelela kuvuza njani umbuso? How will my name be glorified, my child? Will I get glory from here, my child? Ingabe inkatimulo ngitayithola lana kuloku lokucedza kukubala? Nje utangidumisa mntwanami. Guess what? Sitsini sonke? Yebo. Oh yes. Inyanga ayipheli, liviki alipheli. I become too sophisticated for the church. Everyone is now beneath me. Nyalo wonke umuntu sewuphansi I need a kwakho. Special chair. Nyalo sengidzinga I need a special isihlalo le-special. treatment. Ngidzinga kutreatwa ngendlela The le-special. Ushers must give me water. Ma-usher kumele anginike imali. I need three bodyguards for my car outside. While everyone is having church, three bodyguards must wait on my car outside. And I must find it washed Kumele ngiyithole iwashiwe because I'm too important. Ngoba ngibaluleke kakhulu. We become even too important for God. Sigcine sibaluleke kakhulu ngisho nakuNkulunkulu. That which is supposed to be a blessing ends up becoming a curse. Lokho lebekumele ngabe kube sibusiso kugcine sokuba sicalekiso. The motives of the heart. Lokufunwa inhlitiyo. Le njongo yalenhlitiyo. The The motives. Soil, the kind of soil that we are. Lelihlobo lwemhlaba lesingilo. Hallelujah. Amen. What am I saying? Ngithini kani? You are spiritual. Wena ungumoya. And if you are spiritual, Uma ungumoya, your source is spirit. Umthombo wakho umoya. Your provision is spirit. Sibonelelo sakho ngumoya. Go for the spiritual things. Funa letintfo takamoya. Seek ye first the kingdom. Uthi funani kucala and his umbuso righteousness. Nekulunga kwawo. And all of these things Bese konke lokulokunye follow you. Kuyakulandzela. They become added. Kuyangetela. What is your motive? Yini injongo What are your yakho? Intentions? Yini lokufunako? Kingdom. Umbuso. Billions come to you. Mabhiliyoni eta kuwe. They don't move you. Akakutsinzi akakunyakatisi. Because what are your intentions? Ngoba yini injongo yakho? Kingdom. Umbuso. Let's give Jesus the glory. Let us stand. Siyaphakama sonke in the name of Jesus. In that spiritual womb of yours, Kulesibeletho sakho sakamoya. Do not abort the seed. Ungayibulali lembewu. Don't abort the dream. Ungabulali leliphupho. Don't abort the vision. Ungabulali lombono. Don't abort the seed. Ungabulali lembewu. Don't kill the seed. I remember this other time, Khumbula ngalesinye isikhathi. My wife was, I don't know how many months before she gave birth. Umkami angathi uthi besekanetinyanga ingaki ngaphambi kokuthi She was pregnant. Abeleke. She started bleeding twice Wacala kopha kabili. While carrying pregnancy. And those who know what this means, they know. And we were like, "Ah, eh? We are not aborting this seed." Sine sathe cha asinoyibulala lembewu. This seed is not to be aborted. Lembewu lena ayinobulawa. Lord, you said, "Uthe evini lakho." This is what is in our heart. This is what we know. Nkosi uthe evini lakho ngiloku lesikwatiko. And this is what we are going to confess. Futhi ngiloku lesiyokhuluma kona. So those trials will come trying to test the seed. "Oh, you confessed you are a millionaire. Let's see." So letivivinyo tiyofika tithi oh uthe ungumillionaire awuke "You sibone. Confessed you are healed. Oh ukhulumile wathi ngiphilile. Let's see." Asibone. "You confessed this Ukhulume lokhu about your children." Ngebantfu bakho. "Ah, let's see." Sitobona. Hold on to the word. Bambelela evini. Hold on to the seed. Bambelela tukembewu. It's busy converting. Siya lembewu ibhizi iyagucuka. Iyagucuka. But Amen. Kugucuka kwayo akusilula. But its conversion is not Kufuna easy. kutsi ife It first needs to die. And then be transformed. Bese ivuka seyigucukile intshintshile. Those who overcome Labo labancobako shall receive the crown of life. Bayowamukela umchele wekuphila. Those who overcome, Labo labancobako overcome, bayoncoba. Overcome. Ncoba. The path of the overcomer Indlela yalo yemncobi. You see, we see overcomer. Sibona umncobi. And we think everything was just smooth sailing from A to Z. Bese sicabanga ukuthi konke bekumalula kusukela ekuqaleni kuyofika Oh, ekugcineni. there were times when overcoming was not even an idea, Bekunetikhathi lapho kuncoba bekungafiki nje nasemcondvweni. But survival was. Kodwa kuphila nekubambelela As long as kusemcondvweni. Kuncenga. Amen. Indzaba yoku-overcome ngiyayiva kodwa I am far away from it. Ngiyancenga la ngikhona khona. But ngenxa yokuthi ngibambelele. But just because I'm surviving and I'm holding on to it. God says, "Ah, you're an overcomer." Nkulunkulu uthi hayi wona umncobi. Hold on to that seed. Bambelela kule mbewu. Fresh oil and new wine. Mafutha lamasha neliwayini lelisha. Fresh oil and new wine. Mafutha lamasha Heavenly neliwayini Father, we lelisha. Thank you for your word. Thank you, Lord Jesus, that uthe wena evini lakho, the Father receives glory when we bear much fruit. We understand that the fruit gets to be born because of the seed and the quality of the seed sowed. And not only the seed, Lord, but also the conditions of our hearts. Lord, soften our hearts. Tsambisa tinhlitiyo tetfu. Vundzisa umhlaba wetfu. Sikwati kulamukela livi. Sikwati kukwetsemba imvula ina tikhukhula tikhona emalanga bavutsa. Sikwati Nkosi kubambelela kuleli ngoba uthe wena in your word, "Speak this word, Joshua. Meditate, Joshua, you will prove your way to be successful. Let this word not depart from your lips." Dear Father, in the name of Jesus, ngikhulekela each and every one of us in this house. Let the word of God bring forth titselo. Let the word in our hearts bring forth titselo. Healing, peace, joy, unity, grace, deliverance, transformation, wealth, health. All of these promises are in your word. So be it upon our lives. In Jesus' mighty name. Confessa nami uthi inhlitiyo yami Inhlitiyo yami ivunzile, ngivunzile, inotsile, inotsile, ilungele ilungele kwamukela livi, kwamukela livi, kwamukela imbewu. Kwamukela imbewu. Livi lenkosi Livi lenkosi empilweni yami empilweni yami litsela titselo. Lithela titselo. Livi lenkosi Livi lenkosi enhlitiyweni yami enhlitiyweni yami liyatsela liyathela titselo taphakadze. Titselo taphakadze. Kute Kute lokuyalintshontsha livi, lokuyalintshontsha livi, lokuyawenta livi lingatseli. Lokuyawenta livi lingatheli. Akunatimo Akunatimo letiyokhama livi likaNkulunkulu enhlitiyweni letiyokhama yami. Livi laNkulunkulu enhlitiyweni yami. Ngiphezu kwabanqobi. Ngiphezu kwabanqobi. Ngiyanqoba nokunqoba. Ngiyanqoba ngekunqoba. Egameni likaJesu. Egameni likaJesu. Amen and amen. Amen. Hallelujah. You are in this Amen. place, Kristu Jesu awumamukelanga njengenkosi nemsindzisi wempilo yakho. Mvumele. Mvumele. Alethe lushintsho in your life. Mvumele awusebente umhlabathi lo inhlitiyo yakho namhlanje. Uthi ukhona ekuthela titselo. Thandaza nami uthi Nkosi Jesu, Nkosi Jesu, ngiyakwamukela empilweni yami. Ngiyakwamukela empilweni yami. Uyinkosi, Uyinkosi, uyaphila, uyaphila, uyabusa. Uyabusa. Ngiyabonga kuthethelelwa kwetono tami. Ngiyabonga kuthethelelwa kwetono tami. Sengisidalwa lesisha. Sengisidalwa lesisha. Ngiphendukile. Ngiphendukile. Ngiyindlalifa yelizulu. Indlalifa yelizulu. Ligama lami lilotshiwe Igama lami lilotshiwe encwadzini yalabaphilako. Encwadzini yalabaphilako. Licinyiwe Liqinile encwadzini yalabafile. Encwadzini yalabafile. Sengisidalwa lesisha. Sengisidalwa lesisha. Ngegama likaJesu. Ngegama likaJesu. Amen and amen. Amen. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord.